Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Chun Teron arong along patuve menmen lang kethe parpik ajok hemrit lang inglum pilap ajok kedo kethak athai kave kasiksak thektik kachetong nang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chun Teron arong along patuve menmen lang kethe parpik ajok hemrit lang nangkanglum pilap pen ajok kesung thektik akesung kachetong nang. Guwahati apirthe det le lang kanglum chot lapu kali, Karbi Anglong inglong ajo an seta nonke ladak anta lang nangkanglum pen kesung chetong nangkoklo. Lake manghu meme alamlo. Kopi apotlo ma nonke lang kanglum meme me ajo an seta lang nangkanglum puta Nilip arat atum pen chethan nangkoklo. Thengpi thengphrang langroi along sangti harlong le kedovek nangji adim avedet ason lang ta nonke inglong kangtui kangtui angsongsi lang kanglum chethan nangkoklo. Apor kirla arni kirla asonsi nangmantanglo. Aphrang phrang ke lapuson hemrit lang kanglum chethanthe. Pi apot ma non langroi langjeng lapuson nangkeman. Aphrang phrang ke arve jonghe lejang lapen jonghe langthe sitame langroi langjeng ta aroi kachili nangji along ansi jonghe langthe sita kachili. Sita nonke langroi along ke lang ave thudetsi nangkanglum un-e adim inglong ajo an seta lang kethe lang kanglum pusi birta long nangrong ke manghu meme alamlo pusi chethan sailo. Lasi non lang kethe hemrit lang kanglum pen kesungdet ahemtun atum pen local MAC Pavitra Rongpi aphan lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nerap vektha pusi alanglitum pen choningripon. Tangte lang kanglum ahemtun atum pen angton pen alamthe le alanglitum pen le arjupon lonang. Nilip Chokihola pen nangkelo abirta Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Oh, nelimen Rajan Ingti. Lang kethe komantu pensi laso hem lang kanglum lap lo? Tuve baji sira chiti malom pen lo. Lang kanglum. Ajo he. Aningkanvang ta lapuson lo ma, ma la pining chot? Ini ke netum dak vangji pen ke lason lang kethe ke avelang, la pining si first lang ho. Lan. Bostu pine keheno do ulo ma? Non ke la jo lahai lapulo, la arnim sop sap un-an ke la angsong pine bat lo. Lahai lo. Bari beti angton sita inglum lap. Angton lo, la bhiti kanglum ason se bari angton inglum lap lo. Laso aputhak nanghem pen, pini Karbi Anglong kethe ding aphan, pini puji dolo. Oh, kipu dunji ke lapulo. Lahai a-election dolo pusi dote kerap abang ke longte pu abang ke ning kehang ke dolo he, kali ke abang ke. Local MAC. Oh, local MAC sir Pavitra Rongpi aphan ta lahai akesung theklong ra kerap long dote pu abang ke ining ke mathalo. Choningrilo. Ko ladak nangtum don ber ma mante lapuson do ulang. Lapuson an hem inglum thup ke ladak ke neli ta along aphrek abang damde apot. Chinidunde sitame lapulo jo. Non dak, non magenda neli hem alongsi chetheklong chotlo. Along aphrek abang ke neli ta damde tema. Te patuve pensi laso langroi, lang hem, lang inglum chotlo, sita nangtum pi kopuson masi laso kachedun kachedang asai amo ke. Oh, tamne tuve abang ke la lang thethe ko lang ta mati di. Ma tuve abang ke kadokave chojun abang ke punelo he, ma eme yang chot pensi lason chetheklonglo, masi osomar abang ha rong puriar hemsi thonam erlo, nangpayan erlo. Netum la sarpi sarbura abang lahai la hem hormu hortar kechibi thap lahai si pusi pathe-anglo. Mek abang ejangjedetlo. Bang ha mek jangje bostu pine chirim dunlo. Oi, lapulo. La, anke keponji abyostha ke avedetlo ke, masi la angsong la un-an la kangtui long batlo, lapu-an vetlo jo. Kevang puta churulo lapen non neli men ke Moriam Tissopi, neli chor men ke Rajen Ingti, lapen isomar banghini longthom. Ladak kedo osomar anta school ta dunlong, la porikha do. Tuve pen ta ning keduklo, lam chor do among hem do thai te. Kedap antun, an osomar anta an pachudun mubi. Apunu then si nang-enlaplo. Si non ko dak Teron hem sor si jorpa nangtunpi pu nanghanglo, netum aphan ta chorolo, lasi nangtum aphan van ba chorolo. Pe ri anta tilup tilup ha li re, ha puka di along si thon dam, ha Teron hem si thon damlo. Lasi nang chotun chodang athai pini anta avelo jo, la avelo. Chokalom anta lang angselo, theng anta lang-etlo. Sok anta chamlaplo, chiri mun tong hek dia min min si nangtuluk mati. Ke ning keduk lok lo neli ke arlosopi po hedi. Ke oso ta hadi phusi do, oso ta khobor nangchi-enbomlo. Hala ta vang longle. Nang ke dak local MC aphan nanghin pen pilo po to. Neli local MDC anta nangchinso pute kerap ta kechohangji lasonsi mathalo. Lasi sar atum aphan anta keja kethe keding atum aphan anta amen ta neli kechinidun-et ta thekthedetlo, si kadokave anta keja atum abangphutin aphan ta chongduklo lapen choningrilo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.